dua titiknya ini. Tembus di belakang ini, di. Ini tembus ke sini, di. Ini kan. Oh, iya. Dua kuantar. Lanjut, di. Indah? Tabe. Iya.